Number 304, Sara Mastrogiovanni, Riccardo Giorgio Gregolin, Il Balletto, Italy, performing The Cavalry Halt.